Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да гӧсть тайӧ ас вылӧ уджалысь Яков Максимов. Яков, бур лун. Здравствуйте. А медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ. Висьтасьыштны да висьтавны асланыд предпринимательлӧн туй йылысь. Кыдзи ті лоинныд предпринимательӧн? Вот тайӧ кыдзкӧ воис пырысь-пыр сразу, либӧ видлінныд мыйкӧ вӧчны ӧтиӧс, мӧдӧс? Ну, предпринимательӧн ме лои официально в 2018 году. А до этого менам дзолясянь, быдмыгӧн, кор уже Советский Союз эз ло, бать менам вошис заниматчыны предпринимательствоӧн. Вот. Сідз ме и вежвылянса миян ас дорас сибӧдіс, вот, ортсасим сылы. Мыйкӧ грузитны, выгружайтны, нуны, вайны, придумывайтны. Ставыс, сійӧ ставыс вӧлі деревняын. То есть йӧзыс этша, в принципе, ставыс сійӧс аддзӧныс, вот, колӧ ведь мича сійӧс вӧчны, и бура, и старайтчыны, а сэк сы времяас примерсӧ босьтнысӧ некод вылысь вӧлі, даже батьлы. Вот, сійӧ тоже ставсӧ вот ачыс придумывайтіс. Кыськӧ видзлас, кодкӧлысь юалас, сэк ставыс гудрасис тадз. И налогъяс коліс вӧлі государствоыслы придумывайтны, кудз предпринимательяс долженӧсь вӧліны мынтыны. И предпринимательыс ачыс на эз тӧд, кудзджык сійӧ вӧчны. И пожарнӧйяс водзын колӧ кутшӧмкӧ отчётъяс вӧчны. Менам мамӧ тонӧдз на казьтыліс сійӧс времясӧ и... 90-ӧд вояс. Да. И, ну, ӧні, конечно, уна мый нин вежсис, ӧні ставыс дзик мӧдӧрди. Ӧні кокньыдджык, может, позьӧ висьтавны, чем сэк вӧлі налы. Ну, ми сійӧс ставсӧ аддзим, сэтӧн участвуйтім, ортсасим. И сідз ньӧжволян миянлӧн и сійӧ артмис, мый ми понимайтім, мый вермам асьным уджавны. А сэсся кор школасӧ помалі, и сразу же оз артмы мед аслыд уджавны. И то ӧтиклаын уджалышта, то мӧдлаын. И сідз артмис, мый ме, ну, Россияті зэв уна ветлалі, быдлаті. И мӧд регионъясті. Да, мӧд регионъясті, командировкаясті, и вузасьны воссьылі мӧд регионъясын, и геологическӧй партияясын уджалі, сэн физическӧй труд. Но сійӧ став командировкаясыс, ну, уна сетӧныс информация. Ну, сэтысь мыйкӧ видзлан, татысь мыйкӧ аддзан дельнӧйӧс. Ну, естественно, асланым регион вылас сійӧс колӧ вӧлі вайны. Ну, вот, например, ме сэтысь аддзылі, думайтчи пыр, мыйла миянса республикаас абу. Или наоборот, например, на регионынса абу, а миянлӧнса эстӧн уна выйым. Ну, сійӧс колӧ кутшӧмкӧ познакомитны ёрта-ёртныскӧд. Йӧзсӧ и кутшӧмкӧ изделиеяс, товаръяс, кутшӧмкӧ продуктъяс. Вот. Вот сідзи ньӧжволян воссим. Сначала, конечно, вӧлі сідз, мый ми ньӧбим кыськӧ, вайим, эстӧн вузалім. Естественно, деньга некод оз сет на развитие, на мыйкӧ придумывайтны. И ковмис вӧлі перва вайны, вузавны, и сійӧ вот неыджыд разница вылас, часть вот олӧм вылӧ кольны, мый сюрӧ, гашкӧ, кредитъяс вылӧ, и а частьсӧ кутшӧмкӧ аслам дела вылӧ, то есть именно мыйкӧ вӧчны, кутшӧмкӧ материал вайны. Мукӧд дырйи артмӧ сідз, мый кокньыджык вӧчны мукӧдсӧ, изделиесӧ тані, чем вайны уже готовӧйӧс. Готовӧйыс ыджыд, транспортировка, туйыс, да? Дона. Пока вайӧны, жугӧдлӧны, ещӧ мыйкӧ, уна мый вермас лоны. Вот, и ковмисӧ мукӧд дырйи придумайтны эстӧн. Или ваясны, жугӧдӧмасӧ уже колӧ ремонтируйтны эстӧн, и сійӧ уже не цельный товар. Сійӧ уже кутшӧмкӧ битый товар получается. Ну, телевизор видзӧдысьяс, гашкӧ, оз ставыс гӧгӧрвоны, мый йылысь сёрниыс, да, ми шуам вайны, тані чукӧртны, тэчны. Тіян асланыд предприятие котыр, ті официальнӧя, да, шуам, вит во, тіян страница вылын Контактын эм тайӧ фотография, гижӧма, мый ті уджаланныд вит во, ті чукӧртанныд тані пыжъяс. Вӧчанныд пыжъяс, он просто вӧчӧ пыжъяс, а тайӧ пыжъясыс вӧчӧма коми традиционнӧй пыжъяс серти. Да, и вӧчӧма, миян ӧні фотояс мунӧны, йӧз вермасны аддзыны, кутшӧм тайӧ пыжъяс. Ю вылынӧсь, да, фотография серти. Тайӧ пыжъяссӧ ті вӧчанныд коми ногӧн, но вӧчанныд он пу. Да, пу пӧвйысь, да, кыдзи вӧчисны важӧн, кыдзи вӧчисны миян дедъяс. А вӧчанныд кутшӧмкӧ современнӧй материалъяс йылысь. Та йылысь ті бурджыка, дерт, висьталанныд. Да, материалыс шусьӧ ПНД, то есть полиэтилен низкого давления. То есть современный материал, срокыс годностиыс рассчитанный на 60 лет, но некод на сійӧс эз испытать, потому что сійӧ вообще в природе существует около 30 лет. Ага. Но по физическим воздействиям и химическому составу вот вӧлі рассчитано, мый сійӧ тырмӧ на 60 лет. Это гарантийный срок. А гарантийный срок — это, скажем так, срок службы, но кудз мортыс ассьыс изделиесӧ обслуживает, видзӧ. Сідз сылы сійӧ, в принципе, и тырмас мый дыра кежлӧ. Но странно, да, кор кылан кутшӧмкӧ кыв пластик мыйкӧ, вот сэтшӧм полимеръяс, ну что мыйкӧ. Мыйлакӧ кажитчӧ, мый тайӧ кутшӧмкӧ материал, коді кӧдзыд дырйи, тӧвнас, а миян овлӧ и 40 градус, да, и 45 войвылын, оз-ӧ татшӧм материалыс потлась, оз-ӧ сэні лок, ог тӧд, берег дорас либӧ кӧн сійӧ кутас мортыс видзны пыжсӧ, тулыснас локтас, а сылӧн кутшӧмкӧ пластик торъяс валяйтчӧны. Да, полиэтиленыс, пластикыс тайӧ сертифицированнӧй, сылӧн выйым документ. Документас гижӧма, мый минус 60 градусов, сійӧ выдерживает низкие температуры. То есть сійӧ, по сути, кудз бы, сійӧ выйым сылӧн одно из главных преимуществ. Это морозостойкость и ударопрочность. И коймӧдыс — ремонтопригодность. То есть, да, челядьдырйиыс ведь, наверное, каждӧй детина или даже нывъяс коркӧ босьтісны полиэтиленовӧй пакет, ӧзтісны и капайтісны сійӧс. Вот, сійӧ выйым полиэтиленыс. То есть сідзжӧ, в принципе, если кӧ мыйкӧ жугалӧ. Сійӧс ыджыд температураӧн позьӧ. Да, любӧй шонӧдан кӧртӧн, ну, ремонтируйтны. Или газовӧй баллончикӧн, или зажигалкаӧн. В общем, уна выйым способ и метод сійӧс вӧчны. Но сійӧ уже кор необходимость. Вот. А сідз материалыс абу обычнӧй пластик. Сійӧ абу АБС пластик, к примеру, всё, мый миян бытӧвӧй пластик, сійӧ АБС пластик, сійӧ хрупкӧй. И кӧдзыдсьыс полӧ, и уськӧданныд да потӧ, ну, сійӧ мӧд пӧлӧсджык пластик. А это именно вот разработанный специальный полиэтилен, пластик, коді вот сылӧн функцияясыс морозостойкость, ударопрочность и ремонтопригодность. Внешне, конечно, сійӧ сэтшӧм выглядитӧ оз зэй мича, сійӧ быдлаын сідз гижӧма, но если кӧ уже рассказывать, ну, ставсӧ, мый ми, в принципе, тӧдам, за границаын, сійӧ жӧ Канадаын, да, сэн жӧ тоже север, сэн тоже условияяс миян койдӧсь. Найӧ уже век используйтӧны татшӧм материалсӧ. И катеръяс вылӧ, и всякӧй понтонъяс вылӧ, баржаяс вылӧ. Сійӧ ваӧн оз пӧд, кӧрт моз кӧ. То есть сійӧ имеет положительную плавучесть. Сійӧ йиті, лымті, быдлаті вермас, то есть миянлӧн ведь сійӧ жӧ условияяс, к примеру, ӧти сійӧ жӧ пыжнас позьӧ и лымті сійӧс кыскыны снегоходӧн, а бӧрсяньыд, ну, в необходимости, если. И сійӧ жӧ, сы время жӧ, сійӧ жӧ лунас ваті мунны, и сэсся кутшӧмкӧ, ну, туй вылӧ петкӧдны, асфальт вылӧ, асфальтті кыскыны, если кӧ модор не оз артмы. То есть сійӧ ставсӧ сійӧс выдерживайтӧ пластикыс, полиэтиленыс. Но кыдз ті воинныд, мый буретш тайӧс колӧ вӧчны? Тайӧ эм кутшӧмкӧ спрос, да, миян Комиын, либӧ коді ньӧбысьыс? Ну, кудз висьтавны, миянлы, ми вӧчам сідз, медлӧн вӧлі сійӧ, мортыслы коліс. То есть ми ог вӧчӧ и вӧзйӧ. Вот босьтӧ именно тайӧс. А ми даже вӧчигас, прежде чем даже вӧчны, да, ми уже, наверное, кудз мӧд предприниматель тоже думайтчӧ. Если кӧ ме тайӧс вӧча, кодкӧ лысьӧ колӧ, колӧ кӧ, вӧча, оз кӧ ков, значит, вӧча сійӧс, мый колӧ. Вот, и тайӧ пыжъяссӧ ми вӧчим, сійӧ жӧ коми пыжсӧ, миянлӧн сійӧ шусьӧ татшӧм дорӧ, ну, каждӧй пыжлӧн выйым аслас название, миянлӧн сійӧ шусьӧ «Уралочка», потому что кор ми сійӧс вошим вӧчны, миян дорӧ обратитчисны первойӧн йӧз, кодъяс олӧны именно в Республика Комиын, миян дорын, и Урал вылын олӧны. Налы сійӧ пыжыс колӧ, медлӧн ляпкыд ваті дзоля малосильнӧй моторӧн нуны груз 800 килограмм, к примеру. А тон сэтшӧм пыжъяс абуӧсь. Некытӧн оз вӧчсьыны. Асьныс оз вӧчны йӧзыс. Йӧзыс вӧчӧны сэтшӧм миянлӧн, но найӧ вӧчӧны сійӧс вот пуысь. Кодкӧ совмещайтӧныс алюминиевӧй пыдӧс, да, и пу бокъяссӧ. Вот. Но мастеръясыс ведь нежвылян пӧрысьмӧныс уже. А томъяс кодкӧ мӧдӧ, но оз вермы, оз, гашкӧ, кодкӧ мӧдӧ, но оз некодлы сійӧс велӧднысӧ. А кодкӧ выйым кодкӧ дорын велӧдчыны, но оз кӧсйы. Ну, всякӧй аслас ведь, каждӧй мортлӧн аслас туй. Вот. И сійӧн жӧ ми вошим сійӧс вӧчны. Потому что сійӧс колӧ, во-первых, сохранитны, вуджӧдны, мӧд поколениеяслы сетны, петкӧдлыны. И в то же время сійӧ требуйтчӧ йӧзыслы. До сих пор. Вот. Миян дорӧ вот обращайтчӧныс предпринимательяс. Ну, гежӧд, но выйым. В основном простӧй йӧз, кодъяс олӧныс сійӧ условиеясас, и налӧн сійӧ пыжыс абу роскошь, а транспорт сійӧ помощь в хозяйстве, пусть бы, да, пӧвъяс, ме важӧн челядьдырйысь помнита, да, миянлӧн даже турунсӧ сы вылын вуджӧдлісны сэтшӧм пыжъяс вылын. Модар, ю модарсьыс. Сэн визьясыс эшталас дорӧ вуджӧдӧныс гожӧмнас. Хотя бы медлӧн тӧлӧдзыс, пока йиыс оз суд, хозяйствосӧ ассьыныс кутны. А тӧвнас уже вӧвъясӧн да снегоходъясӧн. Вот. И обратитчисны миян дорӧ именно вот йӧз, кодъяс Урал вылын олӧны. Сійӧн миян сійӧ шусьӧ ӧні «Уралочка». Да, ме помнита, коркӧ ми ветлім Илыч ю кузя Маньпупунёр вылӧ, и буретш туристъясӧн новлӧдлӧны тшӧтш сэтшӧм пыжъясӧн. Сӧмын тайӧ, кыдзи шуны, пассажирскӧй ли мый, да, и тайӧ зэв ыджыд, зэв кузь пыж, тшӧтш пыдӧсыс сылӧн сэтшӧм веськыд, сы вӧсна мый Илычыс ляпкыд, и сэні эмӧсь косьяс, изъяс, сідз шусьӧны, порогъяс. И тайӧ пыжыс буретш вермӧ мунны. Сійӧ пыжыс, и сылӧн и выйымӧсь преимуществоясыс. Мый ляпкыд ваті мунны, нуны уна груз или уна йӧз. Сійӧ, да, сійӧ миянлӧн дедъяс, босьтны кӧ, например, Ухталас дорсянь да севернӧй Ижма, Вылыс Ижма, сэтшӧм жӧ, да? Ижма, Троицко-Печорский район, Вуктыльский район, Печорский, Интинский. Ну, Воркутаысь эг аддзыл. Ну, Воркутаын неуна мӧдпӧлӧсджык пыжъяс, йӧз, сэтӧн и юясыс мӧдпӧлӧсджыкӧсь. Найӧс позьӧ мукӧддырйи подӧн вуджны. Миян эськӧ сідз жӧ, но миянлӧн эстӧн кореннӧй олысьяс. Сэтӧн больше унджык оленеводъяс вӧліны, а сэсся уже город появитчис. Вот. И йӧзыс асьныс корӧны, да, артмӧ? Йӧзыс, да, тіян по спросу. Юасьӧны, корӧныс, и сійӧ жӧ паркъясас, кодъяс миян талун выйымӧсь. Вот, найӧ пыжъясыс тоже ветлӧныс. Национальнӧй паркъясыс. Национальнӧй паркъясыс, вот. И ме думайта, гашкӧ, коркӧ и найӧ миянлысь тоже босьтӧны. Найӧ эськӧ кӧсйӧныс босьтны, но налӧн мӧдпӧлӧсджык правилояс, ещӧ мыйкӧ, ӧтиктор, мӧдтор. Ӧні ми найӧс запроектируйтім, то есть миянлӧн выйым проект. Найӧс позьӧ регистрируйтны ГИМС-ын, всё, ставыс законно, вот, вӧчны ставсӧ позьӧ. Нежвылян водзӧ мунам и мыйкӧ вӧчам. Интересно. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя казьтыштны, ми веськыд эфирынӧсь, ті верманныд гижны кутшӧмкӧ юалӧмъяс, гашкӧ, ог тӧд, пыж йылысь ли кыдзи предпринимательство йылысь. Да, гижӧй миянлы и паныдасям минут мысти. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, водзӧ сёрнита ас вылӧ уджалысь Яков Максимовкӧд. Сёрнитам сы йылысь, кыдзи Яков аслас коллегаяскӧд, да, уджалысьяскӧд вӧчӧны пыжъяс, шуам, позьӧ шуны, да, тайӧ современнӧй аналог важъя традиционнӧй коми пыжъяслы, да? То есть позьӧ висьтавны, мый тайӧ традиционнӧй коми пыж. Сӧмын ӧнія материалъясысь, да? Выльпӧлӧс материалъясысь, да, то пуд, ну, и уна мый, ещё позьӧ висьтавны. А кыдз ті, коді вӧчис тайӧ, шуам, проектированиесӧ, сы вӧсна мый ӧтиторйыд, буракӧ, вӧчны тайӧ пуысь и мӧдтор вӧчны пластикысь. Да, либӧ да. Кор ме воши уджавны, ме дорам, менам штатыс вошис содны. Ме дорам локтісны мастеръяс, йӧз. Ме накӧд общайтчи, сёрниті. Уна мый, естественно, ас костаным сёрнитігӧн думайтчи, мый, вот, ну, эг ведь куж ме сійӧс ставсӧ придумайт. Менам выйым команда, код мекӧд первой лунсянь. И менам гӧтырӧ, и детинаяс, кодъяс мекӧд уджалӧныс производство вылас. Найӧ выйымӧсь, кодъяс первой лунсянь, и совместно накӧд тшӧтш, и даже йӧзыс, бӧкевейяс, вот, волылісны миян дорӧ и висьталаныс, вот таті эськӧ тадзджык вӧчны, вот таті эськӧ тадзджык вӧчны. А вот ме аддзылі, мый тадз вӧчлісны дедъяс коркӧ, а ме тадз аддзылі. Вӧлі даже кад, кор меным вайлісны джын пыж, шӧридз нин. Вот тайӧ нин миянлӧн выйым джын пыж, остальнӧй частьыс ог тӧд кӧн. А, да? Вош сьылӧ вӧчны татшӧмӧс жӧ, только пластикысь. Ну, топыд пластикысь. Ну, вот, сэтшӧм вӧлі случайяс. Вот, и выйым миянлӧн мастер тоже. Коді вот, вот прям талантливӧй морт. Сылы оз кажитчы вот тадз вот уджавны, да, офисын или сёрнитны йӧзкӧд. Вот сылӧн выйым призвание вӧчны вот мыйкӧ. Вот, колӧкӧ, вӧчам и вертолёт, кыдз сійӧ висьталӧ. Вот. Сылы кажитчӧ, меным кажитчӧ, мый ми вот аддзам. Но, конечно, ставным участвуйтам сыа процессас, ну, ставным. Ми сійӧс и найӧс и краситам, краситӧ ӧтик морт, придумывайтӧ ӧтик морт, вӧчӧ мӧд морт, коймӧд морт краситӧ. Миянлӧн даже вот, кудзи олылӧ, вошъян ӧтиктор вӧчны. А артмӧ уже мӧдтор. То есть артмӧ татшӧм творческӧй, да, процессыс? Творческӧй процесс, да, творческӧй. Вот ме кывза тіянӧс, ме гӧгӧрвоа, мый ті зэв ёна радейтанныд ассьыныд делӧнытӧ. Ну, радейтам, ну, как, кудз сытӧг. Да. Но миян ӧд эм ролик неыджыд, тіян лист бокын эм клип ті вӧчӧмаӧсь, кыдз ті тайӧ пыжсӧ ваянныд, лэдзанныд ю вылӧ, сэтшӧм мича коми шылад улын, ме тшӧтш телевизор видзӧдысьяслы вӧзъя видзӧдыштны. Паськыд гажа улича, улича, паськыд гажа улича, улича, но лишили, но лишили говористый улича, но лишили, но лишили говористый улича. Уличаыс ны волӧ, ны волӧ, уличаыс ны волӧ, ны волӧ, но лишили, но лишили говористый ны волӧ, но лишили, но лишили говористый ны волӧ. Со татшӧм гажа клип тіян пыжъясӧн, весиг сэні костыс котӧртӧ пыжыс, да. Да, да. Но артмӧ, тіян клиентъяс тайӧ мужичӧйяс, кодъяс радейтӧны, ог тӧд, вӧравны, чери кыйны и сиктын олысьяс, ю бокын, да, ю дорын олысь йӧз. Ю дорын олысь йӧз. Ну, миянлӧн ведь республикаас быд городын, быд районын эмӧсь разнӧй юяс. И медся уна юыс, ну, в основном на юыс ставыс ляпкыдӧсь. Став пыжыс, код миян эм, на ставыс именно ляпкыд ватӧ ветлӧм вылӧ. Сійӧн и материалыс тайӧ. Вот современнӧй, например, для примера, вот вайӧда современнӧй на аэропыжъясыс, аэролодкаяс, кодъяс винт с помощью воздушного движителя ветлӧны. Налӧн ставныслӧн защитаыс тайӧ жӧ материалсьыс вӧчӧма, пыдӧсыс. Хоть пыжыс и надувнӧй, но пыдӧсыс сылӧн вӧчӧма именно тайӧ материалсьыс. Чешуяӧн шуӧны сійӧс. Вот. Тайӧ, а миянлы кокньыдджык вӧчны ставнас пыжсӧ таысь. Вот. Медлӧн сійӧ сэтӧн ветлас, оз, унаджык ветлас, дырджык ветлас, и миян производствоыс ведь абу кӧнкӧ бокын. Тані Сыктывкарын ми матынӧсь ветлыны кытчӧкӧ соседнӧй регионӧ, районӧ, медлӧн мыйкӧ мортлы содтыны либӧ мыйкӧ вежыштны пыжас. Ну, вӧлісны сэтшӧм случайяс, мый мортыс закажитіс пыжсӧ, допустим, ну, до 10 лошадиных сил моторсӧ ӧшӧдны. А сэсся время кольӧм бӧрын то ли сьӧм сылӧн содіс, то ли мый, сійӧ ньӧбис ыджыдджык мотор. И сылы колӧ уже мыйсюрӧ пыжас вежыштны. И ми сэтчӧ вермам локны, либӧ сылӧн кӧ выйым возможность вайны, и ми сійӧс вежыштам. Вот, то есть сійӧ бара жӧ бур, мый ми эстӧнӧсь матын. Но миян пыжъясыс быдлаӧнӧсь, абу куш Комиӧнӧсь. Миянлӧн пыжъясыс и Сибирь, сэтӧн сійӧ тоже пыр вӧлісныс, но ӧні уже вошӧныс ньӧжволян, появляйтчӧныс уже пластикӧвӧйясыс, код миянлӧн. Сійӧ жӧ Архангельская область, ну, ближайшие северные регионы, найӧ ставныс ньӧжволян миянлӧн продукцияыс паськалӧ и паськалӧ. А если кӧ сідз вообще висьтавны, то миянлӧн и Казахстанын выйымӧсь изделиеяс, мунлісны талас миян дорысь. Финляндияын выйымӧсь. Ага. На границу с Китаем, как это ни странно, так говорить. Сымын унаӧсь, да? Тоже тшӧтш пыж нуисны. Пыж. Но Казахстанас миянлӧн муніс эз пыж, но тоже гырысь изделиеяс, а додь снегоходлы. Казахстанас на границу с Китаем муніс миянлӧн именно пыж. А вот кутшӧм, вот тіян кыдз предпринимательлы, ас вылӧ уджалысьлы, тайӧ кутшӧмкӧ вайӧ, ог тӧд, кылан, гашкӧ, эськӧ бурджыка али удовольствие, кыдз шуӧны, да? Кор тэ он прӧста кыдз предприниматель мыйкӧ вай да донаджыка вузав, а ваян, вӧчан мыйкӧ выльтор и сійӧс нин вӧзъян йӧзыслы. Мен кажется, кокньыдджык ӧд прӧста лоны вузасьысьӧн. На, кыдз шуам, продавцом. Да, кокньыдджык. И мӧдтор мыйкӧ ас киӧн вӧчны, думыштны, тайӧ делӧ йывсьыс думайтчыны, сы вӧсна мый тайӧ, тэ абу наёмнӧй уджалысь, коді понедельниксянь пятницаӧдз уджаліс, сэсся муніс и вермас удж йывсьыс вунӧдлыны. Тані колӧ быд лун. Тані колӧ быд лун думайтчыны, придумывайтны, вежны, содтыны, уберитны мыйкӧ, чинтыны. Вот. А сідз уна предприниматель, миянлӧн республикаас производствоыс этша. Кодкӧ мед ачыс мыйкӧ вӧчас, лес заготавливайтны либӧ нефть добывайтны. Ме, кстати, сэтӧн в своё время участвуйтлі, робитлі. Ну, примерно сідз набирайтчи опыт, позьӧ висьтавны. Вӧчысьясыс этшаӧсь. Предпринимательяс, кодъяс эстчӧ вайӧны, ме даже коркӧ ачым кор вайлылі, да? А менам локтігӧн мыйкӧ жугалӧ, или, допустим, ме мортыслы уже вузалі, ме жӧ сылы вузалі. Даже оз аддзы, код сійӧс вӧчис. Мортыс аддзӧ менӧ. И кор сылӧн сійӧ жугалӧ, сійӧ локтӧ ме дорӧ. И менам сэтшӧм пыр вӧліны юрам мысльяс бергалісныс, мый вӧчи кӧ ачым, ме эськӧ кокньыдджыка сійӧс примиті, да, то есть ремонтируйті, локті, ортсалі сылӧн мортыслы, мыйӧн верма. Или и следующӧй изделие вылас ме эськӧ уже тӧді, мый сідз оз ков вӧчны, колӧ мӧдӧрни вӧчны. Вот. И мен кокньыдджык бы. А тані артмӧ кыдз посредник, да? Посредник. И мортыслы абу бур, код тэнчыд босьтӧ сійӧс, сы вӧсна мый, ну, сійӧ тэнчыд корӧ, а тэ нинӧм он вермы вӧчны. Тэ должен мӧд морт дорӧ обратитчыны, а мӧд мортыс вермас тэн висьтавны, мыйӧн верми, ме тэнӧ уже ортсалі, ачыд сэсся вӧч. И вот сійӧ миянлӧн вот сідз артмӧ. А тані артмӧ аслад вӧчӧмтор вӧсна, аслад удж вӧсна кывкутан ачыд. Ачыд кутан, да. Да, йӧзыс и вочакывсӧ сетан тшӧтш ачыд. Но вот сёрнитім передача водзас, висьталінныд, мый весиг ті геологъяскӧд уджалінныд. Да. Да, и ме тӧда, мый ті асьныд зэв ёна радейтанныд шойччыны из, да, Урал из дорын. Да. Мый тайӧ сетӧ? меным... Испытывайтан ассьыныд пыжъяснытӧ. Ассьыным пыжъяснымӧс, и ми ведь ог куш пыжъяс вӧчам, и дадьяс вӧчам, и кӧрӧбъяс разнӧйяс вӧчам. И, забегая вперёд, висьтала, кор вӧчам пыж, локтӧ морт и шуӧ: «А меным эськӧ колӧ небыд лавка. А меным эськӧ колӧ тент тайӧ жӧ пыжас. А меным эськӧ колӧ сэтӧн, ну, уна мый ещӧ». И ассортиментыс паськав. Герметичнӧй сумка. Мед ме сэтчӧ ассьым паськӧмӧс тэчи, и пока ме муні 100 километра ю кузяыс, зэрмас, ещӧ мыйкӧ лоӧ, лым ошйысяс усьны, мед менам сійӧ оз кӧтась. Вот. И кык во сайын, благодаря таким вот клиентам, миян появитчис швейный цех. И ми ошйим асьным сійӧ вурны. Вот. И бара жӧ ми сійӧ жӧ принципсӧ применитім швейный цехас. Бур материалъясысь, код оз кынмы, код оз кӧтась, код оз орлась, топыд, бур, вот сійӧ жӧ ошйим бара жӧ сійӧс вӧчны. И сійӧ миянлӧн уже вот быдмӧ, быдмӧ, содӧ, содӧ, ыждӧ ньӧжволян. Вот. И кор ме Урал вылас ветла, или Ижмаӧ ветла, или Урал вылӧ, или кытчӧкӧ ещӧ эстӧн кытӧнкӧ кататча. Конечно же, ме став ассьыным изделиеяссӧ по возможности, мый миян выйым выльторйыс. Ми сійӧ ставсӧ сэні испытывайтам. Испытывайтам с коллективом. Петалам тайӧ клипас, например, все, кодӧс ті аддзылінныд, все миянлӧн коллективыс. И швейный цехсьыс, и офиссьыс, и кодъяс, детинаяс вӧчӧныс именно изделиеяссӧ. Вот, сійӧ ставсӧ испытывайтам, Урал вылас сідзжӧ ветлам шойччиг моз и испытайтны, потому что сэн самые настоящие условия. Сэтӧн и визыла юяс, и изъя юяс, и ляпкыд ва, и груз, ми куимӧн, нёльӧн кӧ сэтчӧ мунам сійӧ, каждыйлӧн весьяс уже 200, 300, 400, 500, 600, даже 700 килограмм таво вот миянлӧн вӧлі сідз, мый 700, ми нёльӧн сэтчӧ мунім. И артмис сідз даже, мый миянлӧн моторным жугаліс, и ми пуктім сэтчӧ запасный мотор, кодлӧн всего лишь 2 лошадиные силы. И сійӧ моторыс вермис сійӧс пыжсӧ тойлыны. Сійӧн грузнас, а тоже вот артмӧ, мый миянлы даже подсказкаясыс да отсӧгыс локтӧ от природы. Вот, сійӧ ставыс артмӧ. Кыдз шуасны, спрос рождает предложение. Да, да, да. Дзик сідз. А миян передачаыс помасис. Аттьӧ, Яков, мый волінныд, висьтасинныд, ме чайта, кодлы лоӧ интереснӧ, вермасны аддзыны тіянӧс. Да. Ӧтуввезйысь, быдлаысь. И водзӧ мед тіян лоӧны бур клиентъяс. Да, выль, да, выль мыйкӧ, выльторъяс пыр чужасны. Аттьӧ, да. Да, сы вӧсна мый ті, да, эг удитӧ сы йылысь висьтавны, мый ті ӧд весиг вӧчанныд современнӧй туисъяс. Да, да. Да, тайӧ зэв интереснӧ. Да. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, сёрниті веськыд эфирын ас вылӧ уджалысь Яков Максимовкӧд. Видзӧдӧй аски миянлысь уджтас тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ.